Saudara-saudari, selamat pagi. Mari kita senyap di depan Tuhan, setiapkan hati kita untuk menyembah Dia dan menerima firman Allah. Mari kita sama-sama kita panjatkan pujian untuk Tuhan kita. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancang masa depanku penuh dengan harapan. Aku harap saat ini semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancang masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Saudara-saudari, silakan duduk. Kita tetap melantunkan pujian lagu Mukjizat Itu Nyata. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagi-Mu. Tak terbatas, tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagi-Mu. Di saat ku tak percaya kuasa-Mu yang sempurna, ketika ku percaya mukjizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku,
itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tiada aku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan Roh-Mu yang Tuhan. Ketika ku percaya mujizat itu nyata. Ketika ku berdoa, ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. sekelilingku ada di luar kemampuanku. Ku berdiam diri mencari-Mu. Doa mengubah segala sesuatu. Saat kenyataan di depanku mengecewakan perasaanku, ku menutup mata memandang-Mu. Sebab doa mengubah segala sesuatu. Doa orang benar, doa orang bila dilakukan dengan yakin besar kuasa-Nya, dan tiap doanya lahir dari iman, berkuasa menyelamatkan. Seperti bata air di tangan-Mu, mengalir kemanapun Kau mau. Tiada yang mustahil di mata-Mu. Doa mengubah segala sesuatu. doa orang benar. Mari kita sama-sama bangkit. Doa percaya Bila didoakan dengan yakin besar kuasa-Nya, dan tiap doanya lahir dari iman, berkuasa menyelamatkan. Seperti batang air di tangan-Mu, mengalir kemanapun Kau mau. Tiada yang mustahil di mata-Mu. Doa mengubah segala sesuatu. Doa mengubah segala sesuatu. Doa mengubah segala sesuatu.
Saudara dan saudari, dengan kemajuan zaman, internet telah menjadi lebih maju. Penggunaan media sosial macam Facebook, Instagram secara meluas. Walaupun semakin ramai yang berhubung atas talian, nampaknya semakin banyak gawang. Tetapi hubungan yang benar antara satu sama lain dikurangkan secara sengaja atau tidak. Dan persahabatan itu juga berkurangan. Kepercayaan antara manusia tidak lagi tulen. Tetapi saudara-saudari, apabila kita lihat bahawa Allah adalah Allah yang mengasihi dunia ini, kita mengalami kasih sayang seperti ini, dan kasih sayang kita kepada orang lain boleh menjadi lebih banyak sikit. Pada pagi ini, kita akan melihat salah satu kisah yang sangat mengharukan yang direkod dalam Alkitab. Mari kita buka buku Rut bab 2 ayat 8 sampai 9. Buku Rut bab 2 ayat 8 sampai 9. Buku Rut bab 2 ayat 8 sampai 9. Cakap sebegini. Kemudian Boaz berkata kepada Rut, "Dengarlah nasihat saya, janganlah pergi memungut bali di ladang lain, kecuali ladang ini. Bekerjalah dengan para pekerja wanita di sini. Lihatlah kemana mereka bekerja, dan ikutlah mereka. Dengan tegas, saya melarang para pekerja lelaki daripada mengganggu kamu. Apabila kamu haus, minumlah air dari tembayan-tembayan yang telah diisikan oleh mereka." Saudara-saudari, kasih sayang terhadap orang lain boleh lebih banyak lagi, supaya mereka dapat kebaikan dalam kehidupan mereka. Berapa sekali kita mengambil inisiatif untuk berbuat baik. Dalam ayat Alkitab pagi ini, kita lihat dua orang, Boaz dan Ruth. Secara ringkas memperkenalkan, Ruth adalah seorang orang asing. Dialah menantu perempuan kepada satu keluarga Israel. Dalam bab 1, kita boleh lihat sekeluarga orang Israel tersebut mereka pindah ke Moab. Dalam masa tinggal di Moab itu, ibu mertua Naomi kehilangan suaminya dan seterusnya juga dua anaknya. Akhirnya, dalam kesedihan, dia berputus untuk balik ke Bethlehem, kampungnya. Pada saat mak pulang ke Bethlehem, dia memberi pilihan kepada Ruth dan satu lagi menantu perempuan. Sama ada mereka mau balik ke tempat asal mereka tidak. Ruth yang bertekad untuk menemani ibu mertua balik ke kampung. Dia menyerahkan keputusan dan kepercayaannya. Tetapi Ruth nun jawab, "Janganlah suruh saya pulang. Benarkanlah saya mengikut mak. Kemana saja mak pergi, saya akan ikut bersama. Di mana saja mak tinggal, di situ juga saya hendak tinggal. Bangsa mak, bangsa saya juga. Dan Allah yang disembah mak akan saya sembah juga. Di mana saja mak meninggal, di situlah saya hendak meninggal dan dikebumikan. Biarlah Tuhan menghukum saya dengan seberat-beratnya jika saya membiarkan apa-apa pun memisahkan kita kecuali kematian." Hari ini kita tidak akan bincangkan makna dalam ayat ini dahulu. Tapi kita kata hubungan mereka dan Ruth yang bertekad. Macam mana dengan Boaz? Bab 2 beritahu kita Boaz adalah seorang saudara jauh kepada Naomi, seorang yang takut kepada Allah, seorang orang kaya. Bab 2, mulanya kita lihat Ruth telah pergi ke ladang kantung Boaz untuk memukul kantung. Di sini sebenarnya merujuk kepada memukul kantung yang tertinggal. Ia adalah suatu peraturan yang penuh dengan rahmat dan kasih sayang. Boleh lihat dalam Imamat. Apabila kamu menuai kantung di ladang, jangan tuai kantung yang tumbuh di tepi ladang, dan jangan kembali ke ladang untuk menuai kantung yang tertinggal. Tinggallah semua itu untuk orang miskin dan orang asing. Tuhan ialah Allah kamu. Ini adalah perintah Allah kepada umat Israel melalui namanya sendiri untuk memenuhi kasih sayang Allah dalam dunia ini. Secara ringkas,
Ruth secara perdebatan, dia datang ke ladang gandum Boaz. Kita percaya dalam konteks bahawa Allah mengendalikan segala hal sehingga menghasilkan yang baik bagi orang yang mengasihi dia. Ruth, dia datang ke ladang Boaz. Sebab tindakan ini membawa berkat yang besar dalam sejarah orang Israel. Sebab akhirnya Boaz dan Ruth berkahwin dan menjadi datuk dan nenek Raja Daud. Dan akhirnya keluarga itu boleh sambung kepada Yesus Kristus. Terdapat banyak berlainan antara Boaz dan Ruth. Pertama sekali, Boaz adalah orang Israel. Ruth adalah orang asing. Mereka ada perbezaan umur. Kamu tengok, Boaz panggil Ruth, kalau dalam bahasa asli, dia panggil Ruth, anakku. Mereka ada perbezaan kedudukan. Boaz adalah pemilik ladang. Tapi Ruth, dia tata membungkuk kantong yang tertinggal. Walaupun mereka ada perbezaan yang begitu banyak dan besar, Boaz tetap ambil inisiatif untuk berbuat baik. Hari ini, kita juga ada banyak perbezaan antara kaum. Kita ada perbezaan kaum, perbezaan budaya. Contohnya orang Fujian, Cina, makan mi sua untuk apa-apa saja perayaan yang besar. Tapi orang Iban, bukan. Ada juga orang Iban yang tidak tahu makan mi sua. Orang Iban makan manok banso, kamsang ikan, dan sebagainya untuk perayaan, untuk hari kawan. Kita juga ada perbezaan fikiran mengurus wang. Ada perbezaan dengan hidup dalam kumpulan. Apa yang saya mau katakan adalah, bila kita berdepan dengan seseorang yang lebih lemah, apakah yang harus kita lakukan? Apa-apa perbezaan saja, kita perlu belajar untuk menyayangi mereka lebih banyak lagi. Ambil inisiatif untuk berbuat baik. Paulus dalam 1 Korintus cakap begini, meskipun aku mendembakan semua milikku kepada orang miskin dan menyerahkan diriku untuk dibakar, tetapi jika aku tidak mengasihi orang lain, maka semua itu tidak berfaedah bagiku. Dalam ayat ini, Paulus berkongsi tentang seorang Kristian selepas mengalami kasih Allah, bagaimana menghidupkan kasih sayang. Khasnya dalam ayat ini, katakan tentang mendembakan semua kepada orang miskin, menyerahkan diriku. Tapi kalau kamu membantu dia begitu banyak, korbankan banyak, tapi tiada kasih sayang, bukan tiada makna. Sebab kamu mungkin hanya lakukan untuk kemuliaan diri saja. Tapi bila Paulus cakap tentang menyayangi orang lain, kalau kita lihat ayat-ayat sana, sebenarnya Paulus cakap tentang bila menginjili orang lain, perlu menginjili orang lain dengan penuh kasih, sabar, baik hati dan segalanya. Yang disebut dalam bab 13, 1 Korintus ini. Ini seperti Boaz. Sebab dia seorang yang takut kepada Allah. Alkitab tidak beritahu kita, Boaz berbaik dengan Ruth untuk berkahwin dengan dia. Tapi dalam ayat 12, sini cakap, semoga Tuhan membalas jasa baikmu dan semoga kepadamu pahala sepenuhnya dianugerahkan Tuhan. Anak Israel yang di bawah sayapnya kamu takkan berlindung. Boaz taat kepada Allah. Dia memahami manusia yang terhad. Tetapi Allah Maha Besar. Jadi bila dia berbaik dengan Ruth, adalah supaya Ruth mengalami berkat daripada Allah. Saudara-saudari, kasih boleh lebih banyak lagi. Mari kita merenungkan bila berdepan dengan orang lain, adakah kita ambil inisiatif untuk berbaik, menilai dari hati, melayani orang lain dengan ikhlas, supaya mereka mendapat kebaikan dalam kehidupan. Tuhan sungguh banyak, tetapi penuai hanya sedikit. Mestilah kita melayani orang lain, mengasihi orang lain lebih banyak lagi, supaya mereka mendapat kebaikan Injil. Amin.